Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Войвылад няньыд сьӧкыда шедӧ. Тракторный парк важ миян, сійӧ уна мунӧ запчасть, сійӧ уна запчасть, сійӧ тона. Комиын видз-му овмӧсын зільысьяслы отсӧгсӧ кутасны сетны выль ног. Уджавны сиктса школаӧ. Не хватало нам учителей именно начальных классов. Колис сӧмын тӧлысь, медым пырӧдчыны земскӧй велӧдысь уджтасӧ. Синтӧ шензьӧдана шоу. Юркарса олысьяс да гӧсьтъяс пырӧдчисны «Ночь легенд» акцияӧ. Регионса асшӧр уджалысьяс да компанияяс кырымалісны 190 миллион вылӧ содтӧд сёрнитчӧмъяс, мый серти налы оз ковмы вештыны либӧ тӧдчымӧн этшаджык позяс мынтыны государстволысь му либӧ стрӧйба кӧртымалӧмысь. Тайӧ кокньӧдсӧ Комиын збыльмӧдӧны кольӧм восянь, кор страна пасьтала пондіс вывтіасьны коронавирус. Любовь Денисова тӧдмаліс, кутшӧм нӧшта отсӧг позяс босьтны асшӧр уджалысьяслы. Кафе, ресторанъяс, кинотеатръяс, парикмахерскӧйяс, фитнес-центръяс. Коронавирус дырйи медуна воштісны. Кодкӧ дзикӧдз тупкысис, а кодкӧ неуна вежис уджалан ногсӧ. Владимир Уйба кыдз сӧмын кутчысис уджӧ, медводз босьтчис отсавны тайӧ юкӧнъяслы. Лои пасйӧма 12 туйвизь, кодлы медъёна мӧрччис вируслӧн вывтіасьӧм. Налы вынсьӧдісны личӧдъяс аренднӧй плата серти, мынтӧдъяс вештӧм серти. Во помын тыдовтчис, мый Комиын ичӧт бизнес артмис видзны. Весиг 200 котыр вылӧ унджык лоис. Несмотря на то, что 2020 год стал настоящим вызовом для этой категории бизнеса, благодаря серьёзным мерам поддержки, объём которых вырос в прошлом году с 9,3 раза по сравнению с 19-м годом и составил 5,5 миллиардов рублей, ситуацию удалось удержать. 20-ӧд воын вынсьӧдӧм отсӧг сетас позянлун видзны да сӧвмӧдны бизнес. Медшӧр подувнас тані лоӧны уна могмӧс сетан шӧрин, кредит котыръяс, «Мой бизнес» отсӧг сетан центр. Среди новых мероприятий по развитию и поддержке МСП будут следующие. Снижение ставок по федеральной программе льготного кредитования. Сегодня уже она снижена до 7%. Создание совместно с Российским экспортным центром комплексной программы поддержки экспорта. Поддержка самозанятых граждан, в том числе посредством нового режима налогообложения и путём предоставления информационной, консультационной, образовательной, имущественной и льготно-кредитной гарантийной поддержки. И в качестве ещё одного нового направления планируется поддержка по выдаче грантов в виде субсидий социальным предпринимателям Республики Коми на реализацию новых социальных проектов. Колян во микрозаймъяс сетӧм содіс джынвуйӧ. Ставкаяссӧ чинтісны, сьӧмсӧ кокньыджык лои босьтны. Комиын котыртісны и лизинговӧй компания, код пыр позяс босьтны техника да оборудование личӧда уджтасъяс отсӧгӧн. На встрече с министром промышленности и торговли Российской Федерации Денисом Валентиновичем Мантуровым я обратился к нему с просьбой поддержать инициативу по внесению изменений в федеральный стандарт фонда именно для Республики Коми в части дополнительной поддержки республики как геостратегического региона, а именно изменить уровень софинансирования по совместным займам с ФРП в соотношении не 70 на 30, а 90 на 10. Соответственно, 90 федеральные средства, 10% региональных, республиканских. Сьӧмӧн могмӧдӧм вежлалӧм сетас позянлун нӧшта унджык юкны промышленнӧй овмӧсъяс сӧвмӧдӧм вылӧ. Тайӧ ышӧдас выль тшупӧдӧ петӧм вылӧ. Ставыс тайӧ ӧтувтчӧ Арктика кытш сӧвмӧдӧмкӧд. Любовь Денисова, Алексей Корчма, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. А кутшӧм отсӧг позяс босьтны видз-му овмӧсын зільысьяслы, гӧгӧрвоӧдісны регионса агропромышленнӧй техникумын. Профильнӧй ведомствоын да му вылын зільысьяс чукӧртчисны гӧгрӧс пызан сайын, медым сёрнитны кокньӧд выль ног вӧзйӧм йылысь. Кыв сета Елена Хозяиновалы. Бюджет вӧлі зэв топыд, но отсӧгсӧ видз-му вӧдитысьяслы колисны да нӧшта содтісны на, мед сӧмын аграрийяс вермисны тыр-бура уджавны. Были увеличены размеры основных направлений. Ӧткымын туйвизь серти содтім отсӧгсӧ, йӧв вылӧ субсидия содіс 10 прӧчент вылӧ, пемӧсъяс да лэбач видзӧм вылӧ овмӧсъяслы дотация содіс 8,5 прӧчент вылӧ. 865 миллион шайт таво вылӧ юкӧма. Став канму отсӧгыс колис жӧ. Эштӧдасны некымын проект, мый пансьылісны нин. Нӧшта отсаласны выльмӧдны оборудование, но век жӧ сьӧмыс абу колана мында. Минсельхоз шыӧдчис сьӧм министерствоӧ, медым содтісны сьӧм техника выльмӧдӧм вылӧ да кӧр видзысьяслы. Нӧшта колисны субсидияяс йӧв, комбикорм, скӧт видзӧм вылӧ. На сегодняшний день северные надбавки составляют Талун кежлӧ удждонлӧн 70 прӧчентыс тайӧ войвывса надбавкаяс, но наысь кӧ босьтны вештӧмъяс быдсикас, фондӧ артмӧ гӧгрӧс лыдпас, мый позис видзны юкӧн сӧвмӧдӧм вылӧ. Артмӧ, мый ми вештам бюджетысь содтӧд отсӧг, но сыысь коймӧд пайсӧ пыр жӧ бергӧдам бюджетнӧй да внебюджетнӧй фондъясӧ. Таво Минсельхоз видлаліс выльпӧв канмусянь отсӧг вичмӧдан ног, но овмӧсъяс кыдзи лысьтісны водзын йӧв, вузалісны, сідзи колис сійӧ тшупӧдын. Ышӧдны нинӧмӧн. Абу коланлуныс содтыны ӧдъяс. Та вӧсна мӧвпалӧны сетны субсидия оз юрлӧд серти, а вузалӧм йӧв ыдждаысь. Быдмӧслысь лэптыны водойяс колӧ, не уджавны сы вылӧ. То есть вӧчны вынаджык кӧрым, петны своевременно, готовитны кӧрым, мед вӧлі более качественнӧй кӧрымыс. И готовитны, конечно, на кӧрым до 1 августа, а не тянитны до конца августа. Сійӧ миян задача, конечно же. Но ещё обновлять тракторный парк, обновлять тракторный парк. Тракторный парк важ миян, сійӧ уна мунӧ запчасть, сійӧ уна запчасть, уна зэв дона. Видзму юкӧн республикалы вывті тӧдчана. Талун унджык овмӧсыс вӧчӧны йӧв, но тайӧ абу нажӧтка ваян туйвизь. Та вӧсна и колӧ канмусянь отсӧг, медым йӧзыс эз эновтчыны таысь да могмӧдісны олысьясӧс ас чӧскыд вӧлӧгаӧн. Елена Хозяинова, Александра Головина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. И нӧшта видзму овмӧс йылысь. Владимир Уйба котыртіс Сыктывкарса йӧв завод бердын аддзысьлӧм, мый дырйи сёрнитісны йӧв вылӧ дон содтӧм йылысь. Та йылысь мытшӧдсӧ кыпӧдлісны Сыктыв районын, кор республикаса юралысь донъяліс Чуклӧмса овмӧс. Сэки фермаӧн веськӧдлысь Сергей Гусятников корис содтыны йӧвлысь донсӧ, мый серти Сыктывкарса йӧв завод ньӧбӧ продукциясӧ фермеръяслысь. Сідз, кольӧм во шӧркодь доныс Сыктыв районса овмӧслы вӧлі матӧ 22 шайт, мед кӧть и ас доныс сылӧн 33 шайт сайӧ. Кӧрым судзӧдӧм могысь сьӧма отсӧг ӧдва отсалӧ тупкыны став рӧскодсӧ. Татшӧм серпасыс республикаса и мукӧд овмӧсъясын. Но чукӧртчӧмаяс ӧти кывйӧ эз воны. Та серти гӧрӧдсӧ ковмас разьны регионса видзму овмӧс министерстволы, коді та могысь кутас топыда уджавны фермеръяс да йӧв заводкӧд. Татшӧм индӧд ведомстволы сетіс Владимир Уйба. Работу по притирке поставщиков и переработчиков, значит, вы должны провести в течение месяца, встретиться со всеми поставщиками, услышать их в абсолютно там открытом, доверительном разговоре, составить позицию министерства, и, соответственно, я её должен понять и принять. Но, на мой взгляд, нужно понимать, что переработчик существует для того, чтобы рос и становился на ноги, и укреплялся производитель молока, а не наоборот. Чтобы становился на ноги переработчик, а загибался производитель. Кыдзи пасйис юралысь, татчӧс фермеръяслы век колӧ отсасьны, тшӧтш и сьӧмӧн. Сёрнитны кӧ Сыктывкарса йӧв завод йылысь, сійӧ босьтчис уджӧ кольӧм нэмся 47-ӧд воын и во мысти нин лэдзис 23 сикас продукта. Талунъя лун кежлӧ регионын тайӧ медся ыджыд переработайтан овмӧс. Суткиӧн сы пыр мунӧ 60 тонна йӧв. А вӧлӧгасӧ татчӧ сдайтӧ матӧ 20 овмӧс. Лэдзӧны тані 40 сикас вӧлӧга, мыйӧн чӧсмасьӧ став республика. Кыдзи тшӧктыны понӧс видзысьясӧс идравны асланыс пемӧсъяс бӧрсяыс, штрапуйтны, ышӧдны найӧс бур кывйӧн, а гашкӧ, лӧсьӧдны та могысь торъя йӧръяс? Татшӧм юалӧмъяс кыпӧдісны Каналан Сӧветса депутатъяс. Йӧзӧн бӧрйӧмаяс видлалӧны пемӧсъясӧс кывкутӧмӧн дӧзьӧритан оланпас. Найӧ чайтӧны, мый ӧткымын вӧзйӧм отсалас вӧчны кар-районъяс сӧстӧмджыкӧн. Депутатъясӧс сюся кывзіс Мария Уляшова. Гуляйтны котӧртӧны радпырысь Жуля нима такса да сылӧн Регина кӧзяйкаыс. Строитель микрорайонын понъясӧс гуляйтӧдӧм улӧ эм торъя площадка. Весиг ӧшалӧны колана пакетъяс. Я беру пакетик. Ме босьта пакет, чукӧрта пон бӧрся и нуа урна. И со, ставыс сӧстӧм. Ксения Алдушина да сылӧн Джек Рассел Майло некор жӧ оз торкны правилӧяс гуляйтігӧн. Нывка бура гӧгӧрвоӧ, мый сэтшӧмыс кывкутӧм да сӧстӧмлун. Если не буду убирать. Ме кӧ ог весав, пон бӧрся лоас сідзкӧ няйт гӧгӧрбок. И збыль, уна йӧрын быттьӧ туалет. Лым сыліс, и ставыс тыдовтчис. Йӧзлы, тыдалӧ, пыр колӧ казьтыштны сӧстӧмлун йылысь. Для того, чтобы собрать. Весавны пон бӧрся абу сьӧкыд, колӧ ӧд сӧмын пакет босьтны, чукӧртны, шыбитны. Нинӧм сьӧкыдыс абу. Колӧ пыдди пуктыны ӧта-мӧднымӧс вӧр-ва да сійӧ местасӧ, кӧні тэ олан. Сӧстӧмлун вӧсна ми кывкутам ӧтвылысь. Тайӧс колӧ пыр тӧдны. Кыдзи кыскыны кывкутӧмӧ йӧзӧс, тайӧс видлалӧны депутатъяс. Не нужно стесняться делать замечания. Оз ков повны ылӧдны кывкуттӧм мортӧс, сылӧн понмыс кӧ гуляйтӧ да няйтӧсьтӧ гӧгӧрбок. Колӧ петкӧдлыны ас примерӧн, кыдзи колӧ видзны сӧстӧмлун. Пон видзысьяслӧн эм жӧ вочакыв: колӧ пӧ лӧсьӧдны сідзкӧ унджык площадка понъяскӧд гуляйтӧм улӧ. Та вылӧ позьӧ видзны йӧзкостса бюджет либӧ лӧсьыд гӧгӧртас уджтас отсӧгӧн. Мария Уляшова, Алексей Корчма, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Тавося бӧрйысьӧмъяс кежлӧ республикаса Общественнӧй палата кӧсйысьӧ дасьтыны 3,5 сюрс видзӧдысьӧс. Ведомствоын кырымалісны вузъяскӧд сёрнитчӧм, медым дӧзьӧритны, кыдзи мунас гӧлӧсуйтан ӧтувъя лун. Ёртасьӧм серти котыртасны семинаръяс да кутасны юксьыны опытӧн. И мы им, в принципе, снова расскажем о том, Ми выльысь висьталам, мый колӧ вӧчны видзӧдысьлы бӧрйысян участокын. Сэк жӧ татшӧм морт дорӧ зэв уна корӧм, тайӧ абу кокньыд удж. Та вӧсна сылы быть колӧ тӧдны ассьыс правояс да могъяс. Зеленеч сиктын котыртісны нин та серти велӧдӧм. Водзӧ вылӧ сійӧс котыртасны быд муниципалитетын. И став окотитысьыс вермас босьтны содтӧд тӧдӧмъяс. А ӧні коста олам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Колис сӧмын тӧлысь, медым пырӧдчыны «Земский учитель» уджтасӧ. Программасӧ босьтчисны збыльмӧдны кольӧм воын. Сідз, кольӧм во сы серти ыстісны 70 заявка, тшӧтш и мукӧд регионъясысь. Конкурссӧ венис 16 педагог. Ӧні найӧ уджалӧны Чилимдін, Мылдін, Кулӧмдін, Кӧрткерӧс, Луздор, Койгорт да Княжпогост районъясын, а сідзжӧ Печора, Ухта да Сыктывкарлӧн посёлокъясын. Кыдзи земскӧй велӧдысь уджалӧ Ухтаын, та йылысь паськыдджыка водзӧ миян сюжетын. Сьӧдъюсянь Ухтаӧдз 30 километра, рейсовӧй автобусӧн часӧн воӧдчан. Гажӧдчан-шойччан шӧринъясысь тані эм сӧмын клуб. А мукӧдыс ставыс карын. Но тайӧ оз увтырт роч кыв велӧдысь Надежда Петропавловаӧс. Ростовскӧй обласьтысь ныв ачыс бӧрйис, кӧні сылы лоӧ бурджык уджавны. В школе я работаю уже с 2014 года. Школаӧ вои 14-ӧд воын, кор помалі Таганрогса педагогическӧй университет. И сэки жӧ тӧдмалі, мый пансьӧ выль уджтас сиктъяса велӧдысьясӧс кыскӧм серти. Ме восьті сайт «Земский учитель», аддзи аслым вакансия и шуи, мый воа татчӧ уджавны. Надежда Петропавлова нуӧдӧ роч кыв, нӧшта класснӧй руководство босьтіс. Ӧдйӧ аддзис челядькӧд ӧти кыв. Иногда ходим в музей, иногда смотрим разные проекты. Но у нас стала лучше успеваемость. Очень, как бы, хорошо вработалась. Асьсӧ бура петкӧдліс медводдза лунсянь, бура ставыс артмӧ. Челядькӧд ладмӧ, коллективын бура жӧ асьсӧ кутӧ. Земскӧй велӧдысь программа серти сетсьӧ миллион шайт, сідз шусяна подъёмнӧй. Но таысь специалистлы колӧ вит во уджавны сиктын. Программа отсаліс нин кыскыны сиктса школаӧ уна велӧдысьӧс. Не хватало нам учителей именно начальных классов. Миян эз вӧв ичӧт класс велӧдысьяс, программа отсаліс, воисны кыкӧн, ми талы зэв радӧсь. Анастасия Снеткова чужліс Ухтаын, велӧдчис Кировын, но бӧр бергӧдчис чужанінӧ, кор тӧдмаліс, мый вӧзйӧны таысь. О программе «Земский учитель» я узнала из телевидения, из новостей. Программа йылысь ме тӧдмалі телевизорысь и некор эг чайт, мый пырӧдча уджтасӧ. Но артмис сідз, мый бӧр бергӧдчи чужанінӧ и кутчыси тайӧ уджӧ. Ме кодь емыслы, кодъяс вуджӧны мӧдлаӧ овны, тайӧ бур отсӧг. Мария Данилова воис Воднӧйӧ Сыктывкарысь и ньӧти оз шогсьы таысь. Переехали мы сюда по семейным обстоятельствам. Татчӧ воим, тані куим жыръя патера. Ачыс посёлокыс абу ичӧт. Ставыс эм: бассейн, сад, лавкаяс. Дзик карын кодь ставыс. «Земский учитель» программа арталӧма 2020-ӧд — 2022-ӧд вояс вылӧ. Таво сы подулын сиктъясӧ воасны 14 велӧдысь, но виччысьӧны нӧшта 43-ӧс. Документъяссӧ примитӧны на водзӧ. Микуньса том войтырлӧн молодёжка ӧтмунӧм шедӧдіс «Студенческие IT-проекты» нимпасын коймӧд места. Та дырйи найӧ ордйисны тӧдчана конкурсӧ матӧ 100 пырӧдчысьӧс. Водзӧ вылӧ молодёжка мӧвпалӧ видлыны ассьыс вынсӧ мукӧд ордйысьӧмъясын. Том йӧзкӧд аддзысьліс Татьяна Супряткина. Налӧн сюжетъяс эз ӧтчыд нин петавны эфирын миян каналын «Студия 11» программаын. Молодёжка — юӧртан медиапроект, мый восьтісны Микуньса железнодорожнӧй техникумын. Журналистъяс пыдди аскиа проводникъяс, машинистъяс, машина дзоньталысь мастеръяс. Когда студенты во главе с нашим молодым специалистом. Кор студентъяс шыӧдчисны татшӧм вӧзйӧмӧн, ми пыр жӧ донъялім, сӧгласитчим, ӧд сійӧ отсалас том йӧзлы сӧвмыны ёртасьны. И отсалас тайӧ водзӧ олӧмын. Валерия Склюева, журналист, сійӧ и паніс тайӧ проектсӧ. Ӧтувтіс ас гӧгӧр татшӧм жӧ водзмӧстчысь том йӧзӧс. Девиз именно нашего объединения. Ми ставсӧ снимайтам йӧз йылысь. Тайӧ миян девиз — юӧртны бур йӧз йылысь. Уна снимайтам, сёрнитам. Челядь пырӧдчӧны жӧ окотапырысь уджӧ. Медиапроектын сӧмын 10 морт на, но вочасӧн мӧвпалӧны паськӧдчыны. Ставсӧ снимайтӧны телефон вылӧ, сэсся монтируйтӧны. Йӧзӧдӧны ставсӧ, мый вӧчсьӧ Емдін районын. Сегодня в Микуньском музее открылась уникальная выставка «Кукольное царство». В Микуне прошёл очный этап муниципального конкурса профессионального мастерства «Педагог года 2021». Полина Мазурова, корреспондент, кыдз тӧдмаліс проект йылысь, пыр жӧ вӧзйысис. Мне нравится работать с камерой. Меным кажитчӧ уджавны камеракӧд, йӧзкӧд. Ме зэв варовитысь морт, кужа аддзыны ӧти кыв йӧзкӧд. Таво Полина Мазурова вермис регионса медиаконкурсын. Нимыс «Засвети медиакоманда 11». А мӧдӧд места босьтіс сылӧн уджъёрт, фотограф Валерия Чиркова. 4 года назад я очень сильно увлеклась фотографией. 4 во сайын ме кутчысьи тайӧ туйвизьӧ, куті фотографируйтны. Фото пыр позьӧ сымында петкӧдлыны, мый мортыс вермас и не гӧгӧрвоны, мый вӧчӧ, а видзӧдлас фото вылӧ, и ставыс сувтӧ ас местаӧ. Ӧні молодёжка дасьтӧ заявка, мед пырӧдчыны «Студенческая весна» фестивальӧ. Ӧтпырйӧ снимайтӧны уджъяс Россияса конкурсъяс вылӧ. Татьяна Супряткина, Наталья Юрина, Павел Фетисов, «Юрган» телеканал. Республикаса национальнӧй музейын воссис «Впереди всегда Гагарин» выставка, мый сиӧма Космонавтика лунлы. Ассьыс тӧдчана коллекциясӧ вӧзйис Пётр Васильев, коді нэм джын чукӧртіс материалъяс да письмӧясис космонавтъяскӧд. Та мында воын сійӧ чукӧртӧма некымын сюрс открытка, снимок да космонавтъяслысь кырымпас, мый бура тӧдмӧдӧ та тэчасыслӧн историякӧд. Поначалу это было детское увлечение, когда... Медводдза кадсӧ тайӧ вӧлі челядьдырся кӧсйӧм. Сійӧ вундаліс газетъясысь космослы сиӧм гижӧдъяс, а верстямӧм бӧрын сійӧ аддзис кад, медым письмӧасьны да аддзысьлыны космонавтъяскӧд. А найӧ ыстылісны сылы кырымпаса снимокъяс, козинъяс. Ӧткымын космонавткӧд сійӧ весиг ёртасьліс. Национальнӧй музей тшӧтш пуктіс ассьыс пайсӧ да содтіс аслас фондысь космоскӧд йитчӧм экспонатъяс. Медся тӧдчанаыс ковёр, мый вылын вурӧма космонавтъяс Николай Рукавишников да Георгий Ивановлӧн чужӧмъясыс. Паськыдджыка тӧдмасьны космоскӧд позяс Иван Морозовлӧн керка-музейын август помӧдз. Юркарса олысьяс да гӧсьтъяс пырӧдчисны «Ночь легенд» акцияӧ, мый дырйи карса культура шӧринъяс зілисны вӧрзьӧдны видзӧдысьяслысь сьӧлӧмсӧ. Сідз, Национальнӧй галереяын позис тӧдмасьны «Мифы Коми» выставкакӧд, видзӧдны легендаяс йылысь фильм, а сідзжӧ кывзыны фольклор туялысьяслысь лекция. А Национальнӧй музей дасьтіс Суханов купечлӧн керкаын войпук. Но, буракӧ, медся ёна шензьӧдіс карса войтырӧс филармонияын аслыспӧлӧс шоу, мый подуласис коми легендаяс вылӧ. Сійӧс сиисны республикалӧн тшупӧда паслы. Кыв сета Елена Кононовалы. Вечер добрый, милостивые господа. Очень рада вас видеть. Тайӧ войнас Суханов купечьяс керкаын, кӧні талун меститчӧ Иван Куратов нима музей, гӧсьтъясӧс меліа паныдаліс пынарщик. Коркӧ Усть-Сысольскын татшӧм специалистыс вӧлі зэв колана. Буретш сійӧ югзьӧдліс карсӧ, содталіс ывлавывса пынаръясӧ керосин. Сэки тані туйыс вӧлі вольсавтӧм на, и пемыд дынас позис крукасьны кутшӧмкӧ мылькйӧ либӧ усьны гораны. Елисей Суханов отбивался от разбойников, а потом он написал челобитную, где подробнейшим образом расписал, чего они в этой битве лишились и чего надобно бы ещё от государства. государству обратно получить. Музейын гӧсьтъяс пырӧдчисны важся Усть-Сысольсклӧн олӧмӧ. История видзысьяс ӧти вой кежлӧ вежисны ассьыныс ремеслӧсӧ актёрскӧй вылӧ. Карса легендаяс йылысь висьталасны Суханов купечлӧн гӧтыр да нывъясыс. А пыраніныс ставнысӧ паныдаліс Наталья Горничнӧй. Сійӧ ставнысӧ новлӧдіс 200 вося стрӧйбаті. Тайӧ вӧлі медводдза из керка Сыктывкарын. Тані быд пельӧс, быд эмбур видзӧ ассьыс гусятор. Это вот тоже городская легенда. А тайӧ тшӧтш карса легенда. Картупель шуисны му пытшса яблыгӧн. И коркӧ коми йӧз дяк дорын керисны тӧдтӧм быдмӧгтӧ да шыблалісны йӧр пасьтала, а Горничнӧй нянь лавкаын кыліс та йылысь да висьталіс воысь гӧсьтъяслы. А Национальнӧй галереяын тайӧ войсӧ воысьяс эз сӧмын картинаясын нимкодясьны, но и асьныс серпасалісны мастер-класс дырйи. Визьӧдлісны кабала вылын коми серъяс, а кодкӧ кывзіс коми йӧзлӧн мифъяс йылысь лекция. Успех просто феноменальный. Локтісны уна йӧз, торйӧн уна томулов. Ми гӧгӧрвоам, мый буретш том йӧз корсьӧны выль ин, кӧні позьӧ чукӧртчыны, кӧні оз ков юны, куритчыны, а позьӧ нимкодясьны искусствоӧн да кывзыны миян специалистъясӧс, кодъяс висьталасны мифология йылысь. Но медся яръюгыд шоу дасьтіс республикаса филармония. «Легенды Коми края» нима мультимедийнӧй театрализованнӧй постановка. Та Москва, Усинск, Ухта да филармонияса творческӧй командалӧн ӧтувъя эксперимент. Мифологиясӧ лӧсьӧдісны талунъя корӧмъяс серти. Постановкаӧ пырисны «Асъя кыа» ансамбльлӧн зарни фондысь медся яръюгыд номеръяс. Тайӧ и «Гажа Валяй», и «Изьваса Луд», «Ыджыд лунся качайяс», «Еремей» сиктса вӧралысьяслӧн гаж. Бӧръяыс артмис медся кыпыдӧн, йӧктан трюкъясаӧн. Постановкалӧн шыладыс тшӧтш артмис аслыспӧлӧс. Музыкальнӧй инструментъяс шыяс пӧвстын бура кылӧ тӧвлӧн омлялӧмыс, тунлӧн горзӧмыс, тундра да вӧр-валӧн гӧлӧсыс. Татшӧм шензьӧдана шоусӧ финн-йӧгра регионъяс пиысь некод на эз вӧчлы. Спектакль бӧрын видзӧдысьяс эз тэрмасьны мунны. Налы лӧсьӧдісны гажӧдчан инъяс, кӧні позис нимкодясьны ловъя коз пу чӧскыд дукӧн, видлыны торлопов коктейль да малавны ловъя кӧрӧс. Елена Кононова, Никита Чернов, Илья Табилко, «Юрган» телеканал. А Изьва районса музейын котыртісны том серпасасьысь Анна Артеевалысь медводдза выставка. Кыдзи тыдовтчӧ ассьыс уджъяс, сійӧ дасьтӧма уна сикас техникаӧн вӧдитчигӧн. Та вӧсна веськодьӧн выставка некодӧс эз коль. Анналӧн кывъяс серти, сылӧн творчестволӧн шӧр могыс — петкӧдлыны важся да ӧнія кадыслысь топыд йитӧд. Изьваса школа помалӧм бӧрын сійӧ велӧдчис йӧзкостса искусстволӧн школаын, бӧрас помаліс дизайнлысь войтыркостса школа, а ӧні велӧдчӧ Санкт-Петербургса духовнӧй академияын серпасавны ӧбразъяс. И талун менам ставыс. Видзӧй асьнытӧ да новлӧй йӧза инын маскаяс. Став бурсӧ тіянлы.